Keerulisel koroona ajal lisasissetulekuid otsides on üha rohkem inimesi sattunud sõltuvusse internetikasiinodest. Kahjuks kaasnevad tihtilugu sellega ka uued võlad, kust leida abi. Häbi ja süütunne olid tegelikult minu jaoks isegi head asjad. Sest see lükkas mind muutustele. Ma soovisin muutuda. Ma ei jõudnud enam niimoodi elada ja ma olin sellest elust väsinud, sest see oli nagu nõiaring. Eestis arvatakse olevat vähemalt 15 000 mängusõltlast. Selle pahe varjatuks jääv osa on aga hoomamatu. Pikki aastaid hasartmängusõltuvuse küüsis vaevelnud Ingrid külastas kasiinot esimest korda 90-ndate lõpus, mil ta oli vaid 17-aastane. Meelelahutuslik õhtu sõprade seltsis oli allakäigu trepi esimeseks astmeks. Kui me läksime selle kasiinosse, hakkasin mängima, et ma avastasin seda, et see pakub mulle rõõmu. Et see on midagi, mis mulle meeldib ja kus ma suudan ennast nagu kuidagi lõdvaks lasta ja nii seal, kui see sai. Ja see langus sinna toimus väga kiiresti, et see toimus 2-3 aastaga ja ma hakkasin nagu ütleme elukaaslasega koos tollel hetkel käima. Tallinnas kasiinodes ma sain siis juba 21, juba oli luba käia, siis kontrollite dokumente ka. Ja ma olin nagu läksin algus kaaslasega lihtsalt kaasa ja see oli nagu selline väike nagu omavaheline või lõõgastumise hetk, et tarbime seal natukene alkoholi ja natukene mängime. Aga siis üks 2 aasta jooksul juhtus siis nii, et ma hakkasin käima seal üksi. Järjest sagedasemaks muutusid korrad, mil Ingrid peale tööd otse kasiinosse suundus. Ennast unustavalt võis naine mängida 24 tundi jutti. Tema enda jaoks möödus ööpäev kui üks ainus hetk. Sinna juurde kuulus ka alkoholi tarvitamine, mis käib hasartmängu sõltuvusega pahatihti käsi käes. Kummaline oli see, et ma ei tundnud ennast väsinuna. Et tegelikult selle 24 tunni pärast, kui ma kasiinost välja läksin, siis tegelikult ma läksin laostununa välja. Sellega kaasnes muidugi tohutu ärevus kogu aeg. Sellega kaasnes selline pidev meelte muutus, selline kogu aeg oli tuju langused, olid järsud, tõusud olid järsud, mis hakkas häirima mu perekonda. Sellepärast, et nad ei saanud enam aru, kuidas minuga käituda. Sest et tundub väliselt, just selle hasartmängu puhul, et väliselt on kõik korras. Et ma hakkasin ennast isoleerima, hakkasin rohkem üksik olema ja siis oligi, et kuigi ma panin ju selles mõttes keelud peale, et ma ei saanud enam kasiinosse nagu minna ja kodus mulle öeldi ka, et nad hoiavad mul kätt pulsil, et ma ei käiks kuskil ja nad olid teadlikud mu probleemist. Aga siis, kui keel maha läks, siis ma hakkasin mängima interneti kasiinos ja seda ei saanud keegi enam kontrollida. Mängukeskkonnad internetis on uus dimensioon. Netikasiinodes tekib sõltuvus veel lihtsamalt kui mänguautomaadi taga istudes. Hasartmängu sõltuvuse nõustamiskeskuse juhi Pilleriin Indermitte sõnul on COVID-i pandeemia mõjutanud inimesi, seal hulgas noori massiliselt internetis hasartmänge mängima. Hasartmängimine internetis on väga kättesaadav ja see on palju suurema ohu allikas kui minna näiteks kasiinosse. Kui varasemalt on aasta jooksul pöördunud inimesi vastuvõtule uusi pöördujaid kuskil 80-90 ringis, siis eelmisel aastal oli neid inimesi 140. Kui näiteks Ingrid sai rattalt maha ilma suuremate võlgadeta, siis paraku enamusel nii hästi ei lähe. Tallinna Sotsiaaltöökeskuse võlanõustaja Heete Simmi sõnul on läbi aastate nende poole pöördunud lugematul hulgal inimesi, kes on end just hasartmängu sõltuvuse tõttu lõhki laenanud. Alles hiljuti vormistas Heete pankrotimenetluse 23-aastasele noormehele, kes oli vähem kui pooleteise aastaga endale ligi 50 000 euro eest võlgu tekitanud. Sealgi olid mängus just internetikasiinod. Tema investeeris krüptorahasse ja selle krüptorahaga mängis siis hasartmänge. Ja tema situatsioonis või olukord ikka sellel hetkel, kui ta juba vastuvõtule jõudis, oli tõesti kokkuvõttes juba seal üle 46 000 võlanõud, et ta võttis ju laene selleks, et just ta krüptoraha osta ja eraldi konto oli tehtud krüptotehingute jaoks. No näiteks sellest summadest juba seal 20 000 oli võlguda näiteks Pandorale, sealt edasi teised firmad. Selleks, et hasartmängu sõltuvusega inimene abi saaks, tuleks tal pöörduda sõltuvuskliinikute või kogemusnõustajate poole, kellega suudetakse leida ühine keel.
Tallinnas saavad hasartmängusõltlased abi Libertase sõltuvuskliinikust, Vismari haiglast ja hasartmängusõltuvuse nõustamiskeskusest, mis pakub tõenduspõhist psühhoteraapiat. Kuna tegemist on psüühikahäirega, siis psüühikahäire puhul raviks on psühhoterapeutilised siis meetodid. Meie keskuses kasutame kognitiiv käitumisteraapiat selleks, mis on siis tõenduspõhine ja häirespetsiifiline ja kus meil on siis spetsiaalne teraapiaprogramm, mis on just mõeldud hasartmängusõltuvusele. Sõltuvusest vabanemiseks on võimalik endale seada ka hasartmängude mängimise piirang. Piiranguga inimeste nimekirja peab Maksu- ja Tolliamet ja sealsetes teenindusbüroodes või e-keskkonnas ongi võimalik endale see seada. Endale tõkendi saab seada kas või igas mängusaalis ja kui mängida internetis, siis on see vaid kliki kaugusel ja see töötab väga hästi. Sellest ei maksa hirmu tunda, et see nimekiri on väga ulatuslik. See pigem näitab seda, et inimesed otsivad abi. Kas hasartmängu sõltuvusest on aga võimalik lõplikult vabaks saada? See sõltub suuresti inimese enda motivatsioonist. Kui kaua vabanemiseks aega kulub, on väga individuaalne. Ingridil, kes täna töötab Libertase sõltuvuskliinikus kogemusnõustajana, oli teekond mitmete tagasilöökidega ja pikk, kuid peale lõpliku otsuse langetamist kulus selleks umbes üks aasta. Kui ma jõudsin nagu teadliku teadmiseni läbi teiste paranenud sõltlaste, et mul on vaja meelemuutust, tundelu ja meelemuutust, et ma ei mõistnud seda, et ma üksi sellega hakkama ei saa. Et üks kõik, kui palju ma ka üksi ei üritaks, siis üksi olles ma jään hingeliselt väga üksikuks. Ja mul on tohutu kahjutunne, mul on häbitunne, mul on süütunne. Et selleks mul on vaja teiste inimeste abi ja sellest kasiinosõltuvus just sellest internetidel mängimisest tulid mul appi teised paranud sõltlased. Siis ma sain aru, et ainukene viis, kuidas sest pääseda, on hakata oma sisemiselt iseendaga tööle. Nii kaua kui sa hingad, nii kaua saad sa muutuda. Ja see annab inimestele väga suure lootuse ja algus on raske, sinna ei saa midagi teha.